Jotonon khulungkani channel o angkai tamung norokani channel no takpan subscribe khlaiya khungka subscribe khlai ready ang katal job advertisement ta online information related videos sanam nga faidi tini kaisa katal notification ailenai omo khai reja khanai di Sofed ni bukhaktei angkai official notification ailaina omo angkai personal interview ni bagai angkai video no paithak jarate nai tongdi kamkai saimana bagai omo rujak khanai di Society for Entrepreneurship Development Sofed ni bukhaktei boni address angkai ITI Road Indranagar Agartala Tripura o notification rujak kha 24 June 2022 o angkai notification angkai personal interview ni bagai nai omo oro recruitment notification number tongnai di te personal interview nai post angkai nai di waterside development team member omo under SLNA ni bukhaktei Ingke obo 28 June nai nai di 28 June 10 ni simi 5:30 PM jorang nai omo Sofed ITI Road Indranagar Agartala West Tripura wong nai angkai date tai time slot rujak kha borok ni website o ango PDF no bori ruwana ni description o tai official website bori runai ang angkai oro sajaka report angkai at least konta kaisa sikangna rok thama thangai tai original documents tlangai angkai oro form kaisa rujak tongnai nai di borok ni website o ang bori ruwana norok o form no print khlaiye norok ni documents tai photo rok ruwoi norok ma thangnai 1 hour sikang norok borok ni address o thangai ongnai amo angkai omo angkai application form o jaga o tongnai di name of the post tai roll number oro roll number joto form fill up khlaiye photo rok rubaiye je nangbai mani norok o jaga o ready tomung no norok waterside development team member o norok apply khlai tongkhang kangkai te o jaga o nai di education qualification rok joto tongbaio tai oro nai di previous experience rok tongkha experience di experience kwrwi ingkai to experience rwna nangla o jaga o ingkai norok o jaga o nai di o jaga o kaisa tongo nai di declaration by the candidate o jaga o signature tai nai di oro PRTC Aadhaar card nangnai caste certificate tai age proof tai final year mark sheet ingkai tai experience certificate tongkha angkai experience certificate norok oro rwi mano angkai o jaga o nai di tam documents tong ang o PDF no ri rwnai tai official website bang rwi rwano norok thangai visit khlai nai di angkai omo angkai nai di reporting time 9:30 ni obo date of interview to 28 tarikh ok nai omo angkai oro roll number tongo candidate name tongo guardian name te permanent address te category tongo omo reporting time angkai 9:30 rijak kha omo 10 ta simi 10:30 ni simi chengjangnai personal interview ongnai obo omo reporting time 9:30 rijak kha angkai tai original joto documents tlangbaiye oro je mention khlaijak tongmani norok thangdi tomung norok ni bumung tongkha angkai norok apply khlai tongkha angkai haike no kwbangma rijak tongo norok nai di norok ni bumung tomung no tongkha angkai norok thangni norok ni nai di time slot rok norok koita o norok ni interview ongnai tai reporting time koita ongnai hingke omo angkai ta kaisa omo angkai reporting time 1 ta ni simi chengnai omo same date ro nomo 28 tarikh o nongnai epono reporting time angkai 1 ta o norok ni documents tai xerox copy tlangai norok ma thangnai original documents bo ma tlangnai tai xerox copy khlai salve test khlai bo ma tlangnai haike no omo tongo 1 ta ni bo kwbangma no tongo jaga o norok nai di tomung no norok apply khlai tongkha angkai norok obono nai di o PDF nang ani description o ri rwnai tai ani WhatsApp Telegram o bo join nangdi angaro bo ri rwano o PDF no tai official website bo ri rwano norok official website o thangai bo omo download khlai nai manai angkai norok ani channel no takpan subscribe khlaio khungkai subscribe khlai ready ang omo haino katal job advertisement te online information related videos sanam gai tinin bagai am sunung situng jotono no hambai।